Tere siit Euroopa Parlamendi Strasbourgist. Loomulikult kui rõõm kõiki tervitada. On kolmapäeva õhtupoolik kell 4 kohaliku aja järgi, Eestis on kell juba 5. On selle aasta eelviimane täiskogu istungite nädal lõppemas siin Prantsusmaa linnakeses Saksamaa piiri lähedal ja loomulikult on aeg kokku võtta kõik sellest, mida on siin tehtud, nähtud, räägitud ja hääletatud. Aga alustame algusest, kuna esmaspäeva õhtul ma alles jõudsin siia, enne kella 10 õhtul sain paar tundi kontoris töötada, et siis juba südaöö paiku oma hotellituppa kobida ja puhkama minna, et teisipäeva hommikul, ehk siis eile hommikul tulla parlamenti. Kui me räägime teemadest, mis on vast kõige olulisemad ja lähevad korda ka Eesti avalikusele, siis neid teemasid on ehk kolm, millest võiks ja peaks rääkima. Esiteks debattidest ja sellele järgnud hääletusest. Sotsiaalmeedias juba ka üleval ja ka minu YouTube lehel ja kodulehel jaakmadisson.ee on kõne, mis peeti siis eile, kui käis debatt selle üle, et kas Euroopa Liit peaks avama oma aluslepinguid ja neid muutma. Debatt toimus eile ehk teisipäeval ja hääletus toimus täna ehk kolmapäeval. Kuid lühidalt sellest taustast, kes veel kõne pole vaadanud, saab muidugi ise vaadata ja kuulata, kuid jutt sellele juurde, et seda selgitada, oleks muidugi väga pikk, aga lühidalt kokkuvõttes siis üks väikene grupp seltskond Europarlamendi liikmeid on algatanud ise resolutsiooni, mis ei ole õiguslikult mitte kuidagi siduv, aga on selline just kui pehme jõupoliitika, soovitusliik, et kuidas me peaksime hakkama Euroopa Liitu reformima. Ja see grupp inimesi, kes on juhitud siis eelkõige Guy Verhofstadti poolt, kunagine pikaaegne Belgia peaminister, kes on siin aastaid olnud Europarlamendis, kunagi kaklas ta kõvasti Nigel Farage'iga ja brittidega, aga Verhofstadt, kes on siis olnud väga suur federalist ja selle eest seisija, et kui on mingisugune probleem, siis ainukene probleemi lahendus on veelgi rohkem võimu Brüsselisse. Et antkem rohkem võimu Euroopa Komissionile ja Euroopa Parlamendile, siis kõik need probleemid saavad ka lahendatud. Loomulikult ma selle kerti nõus ei saa olla. Kuid siis tema koos nelja veel teise kolleegiga algatasid resolutsiooni. Näiteks nendest teistest kolleegidest üks oli roheliste hull Saksamaalt, teine oli üks Saksa kommunist, kes on siis vasak partei liige, kuid kes kunagi näiteks töötas siis Ida-Saksamaal julgeoleku teenistuse töötajana, ehk et põhiliselt nõukogude luurajana, sai oma ka kõrghariduse kätte Moskvast rahvusvahelise suhete erialal. Ja seega kunagine Ida-Saksamaa kommunist on siis ka loomulikult kommunist siin Europarlamendis ja üks autoritest kooski Guy Verhofstadtiga sellele resolutsioonile, mis kutsub üles loomulikult andma veelgi rohkem võimu Euroopa Liidule. Kuid rääkis aluslepingutest, siis tuleb rõhutada, et Euroopa Liidu aluslepingud on nagu põhiseadus. Ja aluslepingud paraku kahjuks on alati ülimuslikud liikmesriikide põhiseadustest. Ehk et kui näiteks Eesti Vabariigi põhiseaduse mingi paragraf läheb vastuollu Euroopa Liidu aluslepinguga, siis tuleb kohaldada Euroopa Liidu aluslepingut. Näiteks aluslepingute kohast on ette nähtud, et Euroopa Parlament peab kinnitama Euroopa Liidu üldeelarve. Ehk siis see võim on parlamendil olemas siin. Näiteks Euroopa Parlament valib Euroopa Komissioni presidendi. Euroopa Parlament peab olema kaasatud triloogides, kus siis Euroopa Komission, liikmesriigid ja Euroopa Parlament kolmepoolselt räägivad läbi kõik direktiivid ja määrused ja seaduseelnõud, mis mõjutavad meie kõigi elu hommikust õhtuni igas aspektis. Seega selle viimase Lissaboni lepinguga, mis on näiteks Euroopa Liidu aluslepinguks, sellega anti väga-väga palju võimu juurde alates 2009. aastast Euroopa Parlamendile. Selle aluslepinguga, näiteks Lissaboni lepinguga, loodi ametikoht, milleks on Euroopa kõrge välisesindaja, ehk nii-öelda Euroopa Liidu välisminister. Aga nüüd federalistid loomulikult tahavad aluslepinguid avada, et neid veelgi rohkem muuta. Näiteks väga konkreetsed punktid, millega nad tulid välja ja mille üle me hääletasime, olid see, et tuleb kaotada ära ühehäälsusnõue. Näiteks välispoliitika küsimustes tuleb ära kaotada ka ühehäälsusnõue maksuküsimustest, kuna täna see aluslepingu kohaselt on kõik maksuküsimused liikmesriikide siseasi. Siis muidugi selle nii-öelda reformi tulemusel, mida nemad tahavad, peaks andma maksuküsimused Euroopa Liidu pädevusse. Näiteks on seal ette nähtud selline tore punkt, mis läks ka muideks läbi kahjuks siin hääletusel täna. See, et kõik keskkonnaküsimused peavad olema Euroopa Liidu ainupädevuses. Ehk sisuliselt kõik liikmesriigid, seal olgu Eesti, võiks oma keskkonnaministeeriumi kinni panna
kuna keskkonnaküsimuste üle saaks otsustama ainult Euroopa Liit. Näiteks kui on kliimamuutuste küsimused, siis Euroopa Liidul peaks olema ainupädevus rääkida rahvusvaheliselt läbi kliima eesmärkide üle. Ehk et kõik Eesti talupojad ja Rootsi Svenssonid ja kõik, ma ei tea, Itaalia espressojoojad, nemad võivad rahuliku turgas istuda, sest suured onud Brüsselis räägivad kõikide inimeste ja riikide nimel läbi kliimamuutuste teemal. Ja need punkte muidugi väga palju veel. Selle oli ka punkt see, et Euroopa Liit peaks tagama kõigile terves Euroopas võimaluse abordile. Kuigi siiamaani tervishoiu küsimused on selgelt iga liikmesriigi siseasi. Sealugas see, et mis riik lubab aborte, kes maksab selle kinni, ma ei tea, maksumaksete raha eest, just kui ma ei tea, tervishoiu kulu, et samal ajal lapsed surevad vähki, sest riigil raha pole, aga maksame aborte kinni muidugi. Aga ka siin tahaks muidugi need federalistid saada tervishoiu küsimused laiemalt Euroopa Liidu ainukontrolli alla. Seega see debatt oli väga elav eile ja mitmed seal vasakpoolsed muidugi kaotasid närvid ja jaksid juukseid peas kiskuma, mis oli väga meeldiv näha, aga eks igaüks vaatab ise seda kõne järgi, kui soovib. Ja rääkis hääletusest, siis täna oli siis lõplikult ka hääletusel ja küll napilt, aga siiski kahjuks läks see läbi. Umbes häältega 292 poolt ja 276 vist oli vastu. Seega umbes 15 häält oli föderalistile poolel rohkem, mis näitab muidugi Europarlamendi olemust. Et vähemalt pool või isegi üle poole Europarlamendi liikmetest ei tööta siin selle nimel, et nende riigil läheks hästi ja nende inimestel läheks hästi, vaid selle nimel, et saada head suurt palka selle eest, et lüüa kulpi föderalistidele ja loovutada veelgi rohkem võimu Euroopa Komissionile ja kõikidele bürokraatidele, kes siin kõikide asju ka välja mõtlevad. Hea uudis loomulikult on see, et sellised resolutsioonid ei ole mitte kuidagi siduvad. Põhimõtteliselt me võime sellega minna tualetti ja kasutada tarvilikumal eesmärgil seda paperit, aga kahtlemata see näitab sellist meelsust ja survet, mida need föderalistid tahaksid saavutada. Aga õnneks aluslepingute avamiseks ja muutmiseks peab olema konsensus kõikide liikmesriikide puhul. Eesti puhul, tänase valitsuse puhul on muidugi ma suuri lootuse ei paneks, et nad julgeksid vastu seista aluslepingute avamisele ja föderaliseerimisele. Küll aga on Euroopas riike, kes julgevad öelda, et kerige võrgu, me ei ole sellega nõus. Ja ka Eesti puhul on olemas väga selge kohustus riigikohtu poolt aastast 2012, kui menetleti siis Euroopa stabiilsusmehhanismiga ühinemist, kuna toona siis Eesti andis väga suure finantsgarantii Kreeka võlakriisi pärast, et kui tuleb uus võlakriis või uus finantskriis, siis Eesti on kohe 7 päevaga nõus maksma, mis äkki oli 1,5 miljardit eurot. Ja toonane õiguskantsler viis selle küsimuse riigikohtusse, et kas see on põhiseaduspärane, et võtta enne olematult suur võimalik finantsiline kohustus tulevikuks, kus me ei saa hinnata, et millal see kohustus võib tulla, millal puhkeb võlakriis, kus me selle raha võtame, kui me peaksime maksma. Ja toona riigikohus ütles kahjuks, et jaa, et stabiilsusmehanismiga ühinemine on praegu põhiseadusraamides, aga kui ühel päeval tuleb küsimuseks aluslepingute avamine Euroopa Liidus ja nende muutmine ja selle tulemusel antakse veelgi volitusi ära Eestist Euroopa Liidule, siis sellega on 2003. Aastal rahva poolt antud mandaat ammendunud. Kuna inimesed 2003. Aastal ei ole andnud mandaati selliseks Euroopa Liiduks, kus me isegi täna elame. Kuna näiteks Lissaboni leping, mis andis väga palju võimu Euroopa Liidu juurde, võeti vastu alles 2007 ja jõustus 2009, ehk aastaid hiljem peale referendumit Eestis. Ja kui me hakkaksime veelgi föderaliseerima seda, siis riigikohtu hinnangul on vaja küsida uut mandaati inimestelt referendumil, et kas nad on nõus veelgi rohkem võimu ära andma Euroopa Liidule või nad saadavad selle plaani pikalt. Igastas elame näeme, ma usun, et lähiaastatel midagi drastilist juhtumas ei ole, kuna see oleks väga pikk protsess, kuid olgu teadmiseks, et minu teada ma võin praegu valetada, aga vist kõik eurosaadikud Eestist peale minu hääletasid selle resolutsiooni poolt. Kindlasti hääletasid selle poolt Sven Mikser ja Andrus Ansip, kellega me olime täna ka koos raadiosaates reporteritund, mis oli Vikerraadio eetris kell 2 päeval, kolmapäeval ja on järele kuulatav muidugi ka Vikerraadio kodulehel, kuid vähemalt seal raadiosaates, kus me debateerisime vahel, nad ütlesid, et nad hääletavad selle poolt. Et just kui debati pidamine ei ole ju halb, et kui inimesed tahavad rääkida sellest aluslepingutest, las nad siis räägivad. Ja nad ei anna endale muidugi seda aru, et sellega antakse veelgi toetus hullumeelsele plaanile, kuhu see võib välja viia, ei tea kuhu.
aga igastas, ma ei tea, kuidas Riho teda seletas, aga seda saab kontrollida. Igal juhul ma vaatan need andmed üle, aga suht kindlasti vähemalt 5 eurosaadikud hääletsid selle poolt. Jaana Toom, Andrus Ansip, Urmas Paet, Marina Kaljurand ja Sven Mikser. Seega siis teate, kes esindavad siin ka Eestit. Teistest teemadest. Oli ka hääletusel selline siis Euroopa komissioni ettepanek taimekaitsevahendite piiramiseks ja reformimiseks, mis on tekitanud väga suurt meelehärmi ja võitlust erinevate lobi- ja huvigruppide vahel. Nimelt siis Euroopa komissioni ettepanek on, et vähendada jõuliselt taimekaitsevahendite kasutamist põllumajanduses, mis esmapilgul tundub justkui nagu hea eesmärgina, et loodus on puhtam, toidu kasvatus saab puhtam olema, see, mis me sisse sööme, saab olema puhtam, kõik on ilus ja tore. Probleem on siis selles, et selle ettepanekuga, mis Euroopa komisjon tegi ja mis oli täna siin hääletusel, me hääletasime seda patakat raportit umbes pooltist tundi, kõiki muudatusettepanekud ükshaaval läbi, siis selle ettepaneku kohaselt peaks kõik liikmesriigid vähendama 50% taimekaitsevahendite ja pestitsiidide kasutamist. Mis kõlab ka nagu hästi, aga probleem on selles, et juba täna Eesti põllumehed kasutavad ülimalt vähe taimekaitsevahendit võrreldes muude Euroopa riikidega. Eestis on see number umbes 0,8 kilogrammi taimekaitsevahendit ühe hektari kohta. Hollandis on see aga 8 kilogrammi hektari kohta, mis tähendab seda, et Hollandis kasutatakse 10 korda rohkem taimekaitsevahendit ja siis neid aineid põldudel. Ja kui me vähendame nüüd kõigil 50%, siis Holland peaks vähendama seda ainult 4 kilogrammini hektari kohta, aga Eesti lausa 0,4 kilogrammini hektari kohta. Ehk et meie põllumehed ja toidutootjad kannataksid sellise plaani pärast kõige enam, sest et tõmmatakse ühe listuga kõigile vastu näppe, arvestada seda, et juba täna on Eesti toidutootmine üks kõige puhtamaid ja ökoloogilisimi üldse kogu Euroopa Liidus. Aga hea uudis on see, et küll napilt, aga see Euroopa komisjoni ettepanek kukkus täna läbi, ka tänu meie poliitgrupi häältele ja ka minu häälele. Ja seega see ettepanek mitte kuskile vähemalt lähiaastatel ei jõua, kuna me saatsime selle täna parlamendi poolt pikalt. Seega on võimalik vahel ka helgematel päevadel, et parlament teeb õige otsuse, vähemalt napp enamuste õige otsuse ja saadab algatused lihtsalt, kus see ja teine. Kolmas asi, mis paraku aga läks läbi, on plast, siis kus öelda, topside ja taldrikute ja sööginõude kasutamine. Nimelt Euroopa komisjon siis koos Euroopa parlamendiga tahavad või plaanivad keelustada ühekordseid plass või siis nii-öelda paberpakendeid. Ehk et näiteks kui inimesed lähevad toidukohtades, saad võtta ühekordse pabertaldriku või võtta paberist joogitopsikese. Ehk et saad ühe korra kasutada ja viskad ära. Siis Euroopa komisjoni hinnangul on see õudselt mitte roheline ja seega see tuleks keelustada ja minna üle taas kasutatavatele siis sööginõudele, topsidele ja taldrikutele. Probleem muidugi selles on see, et seal on täiesti välja jäetud hindamata, et kui palju see läheb tegelikult keskkonnale maksma, kui me hakkame massiliselt tootma neid taas kasutatavaid siis nõusid, mida saab kasutada söögikohtas umbes 29 korda. Ehk 29 korda neid kogu aeg läbi pesta, muidugi keemiliste puhastusvahenditega, kuidas see massiliselt mõjutab keskkonda ja mis sellest pärast edasi saab. See peale 29. kasutuskorda, näiteks ühel joogitopsil, kuskil McDonald'sis, kui see ära visatakse, et kuhu see siis edasi läheb. Et kas see plaan, kui me hakkame keelustama mingid asju, kas see ka päriselt ka mingile keskkonnale siis positiivselt mõju avaldab? Tõenäoliselt mitte. Aga see raport täna läks paraku läbi, nii et nüüd me saame hakata siis nägema seda, kuidas lähiaastatel liikmesriigid hakkavad siis vaidlema ja kokku leppima ja kompromissi otsima Euroopa komissioniga ja Euroopa parlamendiga, et kui kaugele siis mingite keelustamistega minnakse. Ja neljas teema muidugi veel, mis puudutab meid kõiki, siis neljas teema on tehnika toodete parandavuse siis võimaldamine. Nimelt Euroopa parlament on see aastaid rääkinud sellest, et kuidas tuleb tagada, et kui inimesed näiteks ostavad endale uue pesumasina või tolmuimeja või televiisori ja kui garantiiperioodil 2 aasta jooksul näiteks see ilusti töötab ja vahetult peale garantiiperioodi lõppu näiteks läheb ta katki, siis tihti selle tehnikaseadme parandamine on niivõrd keeruline ja kulukas, et odavam tuleb osta uus. Aga selleks,
et siis seda ei peaks ära viskama, ei saaks parandada, siis peaks just kui hakkama siis tehnika tootjad, näiteks ma ei tea, pesumasina tootjad Snaige võimaldama neid pesumasinaid ka remontida, kui see parandamine on majanduslikult mõistlik ja see kulu ei ole väga suur, võrreldes näiteks uue pesumasina ostmisega, siis tuleb seda võimaldada, ehk tuleb tagada varuosade saadavus ja igas riigis mingid punktid, kus on võimalik neid tehnikatooteid siis ka remontida, kui see on otstarbekas. Ja sellel teemal me ka täna debateerisime reporteritunnis koos Ansipi ja Mikseriga. Saatejuht oli väga hea Arp Müller, nagu alati, on ta väga tasakaalukas saatejuht ja neutraalne, aga ja see hääletus oli meil eile, ja selle ettepaneku poolt siis, et inimestel peaks olema võimalik vähemalt soovi korral parandada oma tehnikatooteid. Selle poolt hääletas valdav enamus parlamendi liikmetest, vastu vist oli ainult 15 europarlamendi liiget, üle 600 oli poolt, ütleme nii, et parteide üleselt ja maailmavaat üleselt. Kuna tegemist on mõistliku ettepaneku, sest et mis on selle vastu meil, kui inimesel on võimalik ära parandada, oma seade ja see ei lähe väga palju maksma ka tootjale, ehk et see ei tohiks muidugi viia ka siis nende tehnika toodete või koduseadmete hinda hüppeliselt kõrgemaks. Igastahes selle poolt me hääletasime, mis sellest saama nüüd hakkab, eks näis järgmistel aastatel, kui see läheb uuesti Euroopa Komissioni ja liikmesriikide vaheliseks kokkulepete otsimiseks, aga igastahes selline hääletus meil eile siin oli. Reporteritunnis ma olen juba maininud, et see debatt meil tõesti täna oli, reporteritunni debattis tunni ja jooksuvältel me rääksime ka samadest parandamise võimalustest tehnikaseadmetel, samuti rääksime võimalikust siis ühekordset toidunõude keelustamisest, mida Euroopa Komisjon tahab läbi suruda ja samuti rääksime ka föderalismist ja sel teemal muidugi Sven Mikser tundus olevat just kui väga konservatiivne, kes ei toeta aluslepingute avamist, et ikkagi, et see võib avada väga ohtliku Pandora laeka, rääkis just kui täpselt nagu meie mees mõistliku juttu, aga loomulikult ka saates ma siis küsisin nagu väga konkreetselt, aga kuidas sa siis täna hääletad, aga tajatab ikka selle resolutsiooni poolt. Nii et nii palju me näeme siis nagu päriselt sõnade ja tegude vahel. Et kui sõnades on kõik ilusad ore, et ei, me ei toeta rohkem võimu ära andmist Eestist kuskile bürokraatile Euroopa Parlamentis või Euroopa Komissionis, kuid kui on hääletuseks, et kas me võiksime avada Euroopa Liidu aluslepinguid ja kas me peaksime rohkem võimu koondama sinna, siis seal hääletakse aga poolt. Nii et võta sa kinni, kui valelikud saavad ikka inimesed olla. Homme aga hakkama tulema tagasi Eestisse rõõmsalt, et järgmisel nädalal minna juba siis Brüsselisse. Seniks aga ma soovin kõigile ilusat novembri lõppu. Pühapäeval on tulemas juba esimene advent, seega jõuluaeg on lähenemas. Loodame, et meie kõige suurem parem jõulukingitus saab olema ikkagi see, et Eesti saab lahti valelikust, vassivast ja üleolevast printsessist, kes mängib peaministrit. Kuid igal juhul loodetavasti vastutav lumi, tuleb talv, tuleb ilus jõuluperiood ja see annab ikkagi meile lootust ja helgus südamesse, et ka Eesti saab kunagi parima valitsuse, mis seisaks Eesti inimeste, rahva ja meie heaolu eest. Olge tublid ja taas kohtume umbes nädala pärast Brüsselist Euroopa Parlamentist.